Witam wszystkich. Je vous salue tous. Dzisiaj po bardzo długim czasie mam przywilej się podzielić z wami słowem. Aujourd'hui, après un très long moment, j'ai le privilège de pouvoir partager la parole avec vous. Jest może mały stres, ale wierzę, że Bóg wszystko poprowadzi. Je suis un peu stressée, mais je crois que Dieu pourra tout conduire. A więc najpierw się pomodlę. Donc d'abord, je vais prier. Panie, proszę Cię o ten czas, Seigneur, je te demande pour ce temps, abyś Ty, Panie, prowadził mnie, pour que tu puisses me conduire, abyś Ty, Panie, mówił przeze mnie, pour que tu puisses parler à travers moi, abyś otwierał też serce wszystkich osób, które są na tym miejscu pour que tu puisses ouvrir les cœurs de chaque personne qui est sur cette place, i abyś, Panie, mówił do nas, abyśmy mogli przemieniać, Panie, to, co Ty chcesz w naszym życiu. et pour que tu puisses nous parler afin que nous puissions changer ce qu'il y a à changer dans notre vie. Amen. Amen. A więc kiedy się dowiedziałem, że będę się dzielił słowem dzisiaj, Quand j'ai su que j'allais partager la parole aujourd'hui, to przez jakiś czas właśnie myślałem, jaki temat wybrać. alors pendant un certain temps, j'ai pensé quel thème j'allais choisir. I po rozmyślaniu, po rozmowach i po przeżyciach Et après avoir pensé, avoir vécu certaines choses et après avoir parlé avec certaines personnes, to często wracała mi myśl o pustych słowach. alors souvent la pensée des paroles vides me revenait. Bo w codziennym życiu jesteśmy otoczeni słowami Parce que dans la vie de tous les jours, on est entouré de paroles. i komunikacja jest kluczowym elementem naszych relacji. Et la communication est la clé de nos relations. Czy to z rodziną, Que ce soit avec notre famille, z braćmi i siostrami tutaj w kościele, avec nos frères et sœurs ici à l'église, ale też i z Bogiem. et aussi avec Dieu. Ale co to naprawdę tak znaczy? Co nam przychodzi na myśl, kiedy słyszymy puste słowa? Mais qu'est-ce que ça veut réellement dire les paroles vides? Qu'est-ce qu'on entend par là? Dla mnie na przykład Pour moi, par exemple, przechodzą myśli jak niedotrzymane obietnice, cela signifie comme par exemple des promesses non tenues, brak szacunku, le manque de respect, słowa wypowiedziane bez nawet ich zrozumienia, et des mots prononcés sans savoir ce qu'ils veulent dire, albo słowa wypowiedziane w emocjach. ou bien des paroles qui sont prononcées dans l'émotion. Jestem pewny, że każdy z nas już przeżył taką sytuację. Je suis sûre que déjà chacun d'entre nous a pu vivre une situation comme cela. Ja na przykład, kiedy mamy czas modlitwy przed próbą, Moi, par exemple, quand on a un temps de prière avant les répétitions, to właśnie często się modlę, aby to, co śpiewamy, je prie souvent pour que ce qu'on chante, nie było właśnie puste, ale to było szczere i płynęło z serca. que ce ne soit pas vide, mais que ce soit des paroles sincères et que ça puisse couler du cœur. Bo właśnie tak jak też widzieliśmy na warsztatach, Et comme on a pu justement le voir durant les ateliers bibliques, uwielbienie to nie tylko ładny śpiew, l'adoration, ce n'est pas juste un beau chant, wypowiedzieć parę słów, które ładnie brzmią, de pas seulement dire des paroles qui sonnent juste, ale to też oddawanie chwały Bogu mais c'est aussi rendre la gloire à Dieu za wszystko i w każdym czasie. pour tout et dans chaque temps. Niezależnie co się dzieje w naszym życiu, Peu importe ce qui se passe dans notre vie, i to jest też modlitwa. c'est aussi une prière. I przede wszystkim posłuszeństwo Bogu. Et c'est aussi une obéissance à Dieu. Czasami warto właśnie się zagłębić w znaczenia pewnych słów. Parfois, c'est important de pouvoir se concentrer sur la signification des mots. I dam przykład 3 piosenek, które śpiewamy Et je vais donner des exemples de 3 chants que nous on chante i które mnie dotknęły, kiedy przygotowywałem ten temat. et qui m'ont touché quand j'ai préparé ce thème. Pierwsze to tytuł po angielsku to Ocean La première chanson, le titre en anglais, c'est Océane. i w tej pieśni są takie słowa. Et dans ce chant, il y a ces paroles. Panie, wzywam imię Twe i ponad fale wznoszę wzrok, gdzie morze drży. Et j'invoquerai ton nom et garderai mes yeux au-dessus des vagues quand l'océan s'élève. I teraz chciałbym zadać pytanie, czy naprawdę wznosimy ten wzrok na Boga, kiedy wokół nas morze drży? Et maintenant, j'aimerais vous poser la question, est-ce qu'on soulève vraiment nos yeux vers Dieu quand autour de nous, il y a l'océan qui se lève, Albo kiedy jest burza wokół nas. ou bien quand il y a une tempête autour de nous? Bo kiedy mamy mniejsze problemy, to łatwo iść do Boga. Parce que quand on a des problèmes qui sont beaucoup plus petits, on a la facilité d'aller vers Dieu. Ale kiedy już problem staje się większy, Mais lorsque le problème devient plus grand, to skupiamy nasz wzrok na ten właśnie problem, alors on garde nos yeux sur ce problème, myśląc, że Bóg nie jest
dosyć wielki, aby nam w tym pomóc. en pensant que Dieu n'est pas assez grand pour pouvoir nous aider dans ce problème. I druga pieśń to jest tytuł Dzięki Jezu. Le deuxième chant, c'est Merci Jésus. I są też takie słowa: przelałeś swą krew, zmazałeś mój grzech, ja kocham Cię. Et les paroles de ce chant, c'est Tu as versé ton sang, effacé mon péché, je t'aime. I ja personalnie, kiedy naprawdę się wsłuchałem w te słowa, Moi, personnellement, quand j'ai vraiment écouté ce chant, to wtedy tak naprawdę przyszło mi zrozumienie tych słów. alors il y a vraiment la compréhension des mots qui est venue. Bo wiecie, mogę śpiewać, mogę mówić, że Jezus umarł za moje grzechy, że była przelana krew, Parce que vous savez, je peux chanter et dire que Jésus est mort sur la croix et que son sang a coulé, pardon. ale to były tylko słowa wypowiedziane bez nawet zrozumienia ich. Mais c'était des paroles qui étaient dites sans savoir forcément ce que ça voulait dire. I tak sobie pomyślałem, kto dzisiaj by mógł zrobić tak samo? Et j'ai pensé, qui aujourd'hui pourrait faire la même chose? Kto by mógł iść na krzyż, Qui pourrait aller à la croix? umrzeć za mój i twój grzech, Qui pourrait mourir pour mon péché et ton péché abyśmy mieli życie wieczne? pour que nous puissions avoir la vie éternelle? Jeśli zrozumiemy tą pierwszą część tych słów, Et si on va comprendre la première partie de ces paroles, właśnie później jest ta druga, ja kocham Cię. et ensuite il y a du coup cette deuxième partie, je t'aime. Ale co to znaczy właśnie też kochać? Et qu'est-ce que signifie aimer? Bo można kochać Boga, ale kiedy już są trudności, Parce qu'on peut aimer Dieu, mais dès qu'il y a des difficultés, to wtedy już tak nie wiemy do końca, gdzie mamy iść. alors on ne sait pas forcément vers où aller. A więc kiedy mówimy, że Go kochamy, to szanujmy Go, Alors quand on dit qu'on l'aime, on devrait le respecter. słuchajmy to, co Bóg chce nam powiedzieć On doit écouter ce que Dieu veut nous dire i współpracujmy z Nim dla Królestwa Bożego. et travaillons en équipe avec lui pour le royaume de Dieu. I trzecia pieśń, Et le troisième chant, już nie mam tytułu, przepraszam, ale to, w tej pieśni są słowa: życie składam u Twych stóp. Le chant c'est Accepte aujourd'hui ce que j'ai et les paroles c'est Je dépose ma vie à tes pieds. I tutaj tak przyszła mi taka myśl, Et il y a une pensée qui est venue à ce moment-là. czy naprawdę wszystko dzisiaj oddaliśmy Bogu? Est-ce qu'aujourd'hui on a vraiment tout rendu à Dieu? A może są jeszcze jakieś drzwi zamknięte w naszym sercu, Il y a peut-être encore des portes qui sont fermées dans notre cœur, które nie chcemy, aby Bóg otworzył i zadziałał, qu'on veut pas que Dieu ouvre et qu'il puisse agir, bo myślimy, że sami damy radę. parce qu'on pense qu'on va pouvoir le faire tout seul. Ja na przykład tak miałem, Par exemple, moi j'avais cela. że kiedy właśnie zacząłem iść za Bogiem, O. Quand j'ai commencé à aller derrière Dieu, to też mówiłem właśnie, że chcę wszystko oddać Bogu, chcę podążać za Nim, je disais que j'ai envie de tout rendre à Dieu, que j'ai envie de le suivre. ale pewne rzeczy jeszcze tak miałem w sercu, mówię sobie, okej, sam dam radę, Bóg mi jest potrzebny w tym. J'avais certaines choses dans mon cœur dans lesquelles je disais ça va aller, je vais le faire tout seul, Dieu n'est pas nécessaire pour cette situation. Ale kiedy coś mówimy Bogu, Mais quand on dit quelque chose à Dieu, to trzymajmy się tego i wierzmy, że Bóg zadziała. alors nous devons nous y tenir et nous devons croire que Dieu va agir. Bo można też mówić, śpiewać, że Bóg jest wielki, Parce qu'on peut aussi dire et chanter que Dieu est grand, ale właśnie kiedy Bóg nam daje próby, mais quand Dieu nous donne des épreuves, to zaczynamy wątpić w Niego. on commence à douter. I często kiedy się modlimy, Et souvent quand on prie, na przykład o więcej miłości, o cierpliwość albo o wyrozumiałość, par exemple quand on prie pour plus d'amour, de compréhension et de patience, to Bóg daje nam te próby. alors Dieu nous donne ces épreuves. Stawia na naszej drodze pewne osoby, pewne sytuacje, Il nous met sur notre chemin des personnes, des situations o które tak naprawdę prosiliśmy w naszych modlitwach, ale zapomnieliśmy o tym. pour lesquelles on a prié lors de nos prières, mais qu'on a oublié quand elles sont arrivées. I w tych momentach mówimy, że Bóg nam nie pomaga, że nie słyszy, Et dans ces moments, on dit que Dieu ne nous aide pas, qu'il ne nous entend pas. ale Bóg nas nie zmieni przez stryknięcie palcami. Mais Dieu ne va pas nous changer par un claquement de doigts.
Bo jeśli się modlimy o siłę, Parce que si on prie pour la force, Bóg da nam trudności, abyśmy stali się silniejsi. Dieu va nous donner des difficultés pour que nous puissions devenir plus forts. Jeśli modlimy się o odwagę, Si on prie pour le courage, Bóg da nam próby, abyśmy mogli je pokonać z odwagą. Dieu va nous donner des épreuves pour que nous puissions les passer avec courage. A jeśli modlimy się o miłość, Et si nous prions pour l'amour, Bóg stawi na naszej drodze zagubionych ludzi, aby im pomóc. Dieu mettra des personnes sur notre chemin qui sont perdues pour que nous puissions les aider. I jeśli teraz na przykład ktoś z was sobie myśli, że ja nie dam rady przejść tą próbę, Et maintenant, si quelqu'un d'entre vous pense que je ne vais pas arriver à surmonter cette épreuve, to chciałbym przeczytać 1 Koryntian, donc j'aimerais lire dans 1 Corinthiens, 10 rozdział, 13 werset. le chapitre 10, verset 13. Co prawda tutaj jest napisane o pokusie, Ici, dans ce passage, on parle de tentation, ale to też się dotyczy naszych prób. mais ça peut concerner aussi nos épreuves. A więc zmienię tylko słowo pokusa na słowo próba. Donc je vais changer dans cette parole le mot tentation en épreuve. Więc dotąd nie przyszła na was próba, która by przekroczyła siły ludzkie, lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście przechodzili próby ponad siły wasze, ale z próbą da jej wyjście, abyście ją mogli znieść. Aucune épreuve ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Dieu est fidèle et ne permettra pas que vous soyez éprouvés au-delà de vos forces, mais avec l'épreuve, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. A więc Bóg nie daje nam więcej niż na dzień dzisiejszy możemy znieść. Donc Dieu ne nous donne pas plus que ce qu'au jour d'aujourd'hui nous pouvons supporter. Ja na przykład personalnie modlę się o odwagę. Moi, personnellement, je prie pour avoir du courage. A dzisiaj tutaj stoję przed wami Et aujourd'hui, je suis devant vous i mam przywilej właśnie dzielić się słowem. et j'ai le privilège de pouvoir partager une parole. I nie powiem teraz, że nie podzielę się słowem, bo jeszcze nie mam dosyć odwagi, Et je ne vais pas dire, je ne vais pas partager la parole parce que je n'ai pas assez de courage, bo wiem, że w tym momencie Bóg mnie używa, parce que je sais que dans ce moment, Dieu m'utilise, Bóg mnie uczy Dieu m'apprend i dodaje tej odwagi, która będzie mi potrzebna w przyszłości. et me donne le courage que j'aurai besoin dans le futur. I wiecie, ja bardzo lubię piłkę nożną. Et vous savez, j'aime beaucoup le football. Mam taki mały comparaison, porównanie. Więc kiedy piłkarze biegają po boisku, Donc quand les footballeurs courent sur le terrain, to nie robią to, co chcą, ils ne font pas ce qu'ils veulent, oprócz polskiej drużyny. à part notre équipe polonaise. Ale mają swoje pozycje, Ils ont leur position, wiedzą, co muszą robić w konkretnej sytuacji, ils savent ce qu'ils doivent faire durant une concrète situation, bo mają trenera, który ich trenuje i pokazuje. parce qu'ils ont un entraîneur qui les entraîne et qui leur montre. I te piłkarze szanują trenera Et ces footballeurs respectent leur entraîneur i wiedzą, że to, co mówi, to nie są puste słowa et ils savent que ce qu'il dit, ce ne sont pas des paroles vides i że to się im przyda w konkretnym czasie. et que ce sera quelque chose qui leur sera utile dans une certaine situation. I to tak samo jest z nami i z Bogiem. Et c'est la même chose avec nous et Dieu. My jesteśmy tymi piłkarzami Nous, on est ces footballeurs i naszym trenerem jest Bóg. et notre entraîneur, c'est Dieu. I każdy z nas ma swoją pozycję, Et chacun de nous a sa position, powiedzmy swoją rolę, swoje powołanie, chacun a son rôle, donc son appel. a nasz trening i nauczanie to jest spędzanie czasu z Bogiem w modlitwie i w słowie. Et notre entraînement, c'est de pouvoir passer du temps dans la présence de Dieu et dans la prière avec Dieu. Aby w dniu naszego meczu, w dniu naszej próby Pour que le jour de notre match, le jour de notre épreuve, mogliśmy wyjść zwycięsko on pourrait sortir vainqueur. i na końcu naszych dni mogli powiedzieć takie same słowa, Et à la fin de notre vie, pour que nous puissions dire les mêmes paroles, jak apostoł Paweł w drugim liście Tymoteusza, comme l'apôtre Paul dans le 2e livre de Timothée, 4 rozdział 6 do 8 wersetu. chapitre 4, verset 6. De verset 6 à 8. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości,
którymi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Pour ma part, en effet, je suis déjà comme sacrifié et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le combat, j'ai terminé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la remettra ce jour-là, et non seulement à moi, mais aussi à tous ceux qui auront attendu avec amour sa venue. I tak jak właśnie mówiłem, że u trenera nie ma pustych słów, Et comme j'ai pu dire que chez un entraîneur, il n'y a pas de parole vide, tak samo jest i z Bogiem. c'est la même chose avec Dieu. Co prawda w Biblii nie ma napisane słowo w słowo, C'est vrai que dans la Bible, ce n'est pas écrit mot pour mot, ale są dwa wersety, które nam to pokazują. mais il y a deux versets qui nous le montrent. Pierwszy jest w Psalmach 12 rozdział 6 werset. Le premier est dans les psaumes, chapitre 12, verset 6. Słowa Pana są słowami czystymi, srebrem przetopionym w rzymskiej krzemiennej rurze, siedmiokrotć przepalonym. A więc można być pewnym, że wszystko, co jest zapisane w Piśmie, Nous pouvons être sûrs que tout ce qui est inscrit dans la parole jest prawdą, est vrai, jest przemyślane est réfléchi, i że się to spełni. et ça s'accomplira. I drugi werset nam to podkreśla. Et le deuxième verset nous le montre. Znajduje się on w księdze Izajasza, Il se trouve dans la parole d'Ésaïe, 55 rozdział, 11 werset. le chapitre 55, verset 11. Tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Il en va de même pour ma parole, celle qui sort de ma bouche. Elle ne revient pas à moi sans effet, sans avoir fait ce que je désire et rempli la mission que je lui ai confiée. A więc jeśli Bóg coś powie, Donc si Dieu dit quelque chose, to będzie wykonane i amen. ce sera accompli et amen. W Jego czasie. Dans son temps, Ale właśnie z tym mamy czasami problem. et c'est avec cela que deux fois on a un problème. Myślimy, że kiedy Bóg nam nie daje czegoś albo nam nie odpowiada w momencie, kiedy my tego chcemy, On pense souvent que quand Dieu ne nous donne pas une réponse directement ou nous donne pas ce que nous on veut, to Jego obietnice się nie spełnią, że nas nie wysłuchał. alors on pense que ces promesses ne vont pas s'accomplir parce qu'il nous a pas écoutés. I czasami właśnie, kiedy się modlimy, nie wierzymy w to, co się modlimy. Et parfois aussi quand on prie, on ne croit pas en ce qu'on prie. Wiecie, raz byliśmy na modlitwie nie tak dawno temu Il n'y a pas si longtemps que ça, on était à la prière i był czas, kiedy się modliliśmy o uzdrowienie. et on a prié pour la guérison. I w ten dzień było więcej próśb niż zawsze. Et ce jour-là, il y avait beaucoup plus de demandes que d'habitude. I wtedy nasza siostra Karolina i Wiktoria Et à ce moment-là, notre sœur Carolina et Victoria, podzieliły się świadectwem o uzdrowieniu. elles ont partagé un témoignage de guérison. I wtedy Wiktoria powiedziała coś, o czym często zapominamy. Et à ce moment-là, Victoria a dit quelque chose qu'on oublie souvent, Że kiedy się modlimy, que quand nous prions, módlmy się z wiarą, prions avec foi, że zwycięstwo przyjdzie i wyznawajmy to. parce que la victoire viendra et nous devons le proclamer. A więc módlmy się właśnie z tą wiarą, Donc nous devons prier avec la foi, wiedząc, że Bóg ma swój czas, en sachant que Dieu a son temps że Jego zwycięstwo przyjdzie, et que sa victoire viendra kiedy On będzie tego chciał, a nie my. quand lui le voudra et pas nous. W naszych modlitwach już dzisiaj ogłaszajmy to zwycięstwo. Dans nos prières, confessons aujourd'hui cette victoire Dziękujmy za to już, że Bóg nas wysłuchuje. et remercions déjà que Dieu nous écoute. Nie módlmy się, aby się modlić, Ne prions pas juste pour prier, ale niech nasze słowa idą w parze z naszą wiarą. mais pour que nos paroles soient en pair avec notre foi. I to się dotyczy też relacji między nami, Et cela s'applique aussi aux relations qu'on a entre nous, albo też między rodzicem a dzieckiem. ou bien entre parents et enfants. Bo często też słyszałem, że kiedy pewna osoba jest albo była zraniona, Parce que souvent j'ai entendu que quand une personne
était ou bien est blessé, to pochodzi często ze słów wypowiedzianych w pewnym momencie. alors ça vient souvent des paroles qui ont été dites à un moment donné. I te słowa mogą czasami nam wyjść z ust szybciej niż nam się wydaje. Et ces paroles sont souvent dites beaucoup plus vite que ce qu'on voudrait. I to może być właśnie na przykład, kiedy mamy dwa inne zdania, Et c'est souvent quand on a deux visions différentes, albo ktoś może wstał lewą nogą. ou bien si quelqu'un s'est levé du mauvais pied. I Pismo nam o tym mówi w liście Jakuba, Et l'Écriture nous en parle dans le livre de Jacques, 3 rozdział od 10 do 11 wersetu. chapitre 3, versets 10 à 11. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, drodzy bracia, być nie powinno. Czy z tego samego źródła może wypływać woda słodka i gorzka? De la même bouche sortent les bénédictions et la malédiction. Mes frères et sœurs, il ne faut pas que tel soit le cas. Une source fait-elle jaillir la même ouverture de l'eau douce et de l'eau amère? A więc, bracie i siostro, Alors, frères et sœurs, zanim powiesz coś, czego nawet nie myślisz, avant même que tu dises quelque chose que tu ne penses pas, bo powiedziesz to w emocjach, parce que tu le dis dans les émotions, albo chcesz mieć twoją rację, ou bien tu vas avoir ta raison, to pomyśl 2 razy albo i nawet więcej, alors pense 2 fois ou bien même plus zanim coś powiesz. avant que tu dises quelque chose. Bo z naszych ust powinno wychodzić błogosławieństwo, a nie przekleństwo. Parce que de notre bouche, il devrait sortir la bénédiction et non pas la malédiction. Jedno nie idzie w parze z drugim. L'un ne va pas de pair avec l'autre. A jeśli tego nie zmienimy, Et si on ne va pas le changer, to będziemy zbierać tego owoce. on va en récolter les fruits. Tak jak nam o tym mówi w przypowieściach Salomona, C'est écrit dans les Proverbes, 18 rozdział, 21 werset. chapitre 18, verset 21. Śmierć i życie są w mocy języka. Kto umie się nim posługiwać, korzysta z jego owocu. La langue a le pouvoir de vie et de mort. Ceux qui aiment parler en goûteront les fruits. Ale to też i odwrotnie działa. Mais ça peut être utilisé à l'envers aussi. Kto nie umie się nim posługiwać, zbierze też jego owoce. Ceux qui ne savent pas les utiliser en récolteront aussi les fruits. Tylko że już trochę inne. Mais à ce moment-là, ce sont des autres fruits. Więc nie zapominajmy, Donc nous devons pas oublier, że odpowiemy za każde jedno słowo, które wychodzi z naszych ust. on va être jugé sur chacune des paroles qu'on a dites de notre bouche. I to można przeczytać w Ewangelii Mateusza, Et c'est ce qu'on peut lire dans l'évangile de Matthieu, 12 rozdział, chapitre 12, 36 do 37 wersetu. versets 36 à 37. Mówię wam natomiast, z każdego bezużytecznego słowa, które ludzie wypowiedzą, zdadzą sprawę w dniu sądu, gdyż na podstawie własnych słów zostaniesz usprawiedliwiony i na podstawie własnych słów zostaniesz potępiony. Je vous le dis, le jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole inutile qu'ils auront prononcée. En effet, d'après tes paroles, tu seras déclaré juste, et d'après tes paroles, tu seras condamné. Mówimy, że znamy Boga, że Go kochamy, Nous disons que nous connaissons Dieu et que nous l'aimons, że jesteśmy chrześcijanami, qu'on est des chrétiens, ale czasami nasze życie wcale tego nie pokazuje. mais parfois notre vie ne nous le montre pas du tout. Czasami może być ciężko, Des fois, ça se peut que c'est difficile, bo nie jesteśmy idealni, parce que nous ne sommes pas idéaux. ale jestem przekonany, że jeśli wyznamy szczerze swoje problemy Bogu, Mais je suis persuadée que si on confesse nos problèmes à Dieu, to On nas samych nie zostawi. il va pas nous laisser seuls. Ja na przykład, powiem takie mini świadectwo, Je vais partager un petit témoignage. ja miałem problem też, bo spotykałem się ze znajomymi ze świata J'avais un problème parce que je me rencontrais avec des personnes du monde i tak od spotkania do spotkania et petit à petit, de sortie en sortie, zacząłem palić. j'ai commencé à fumer avec eux. Choć szłem tam, mówiłem, że jestem chrześcijaninem, Mais j'allais là-bas en disant que j'étais chrétien. mówiłem, że Bóg jest dobry, że Bóg jest miłosierny, Je disais que Dieu est bon, qu'il est miséricordieux. ale moje życie wcale tego nie pokazywało. Mais ma vie ne le montrait pas du tout.
Było mi ciężko później przestać, J'avais du mal à arrêter, ale miałem naprawdę to pragnienie w sercu mais j'avais vraiment ce désir dans mon cœur. i Bóg mi odpowiedział. Et Dieu m'a répondu. I też jest bardzo ważne, Et ce qui est très important, że nie byłem z tym sam, je n'étais pas seule avec ça, bo podzieliłem się z tym z moją żoną parce que j'ai partagé ça avec ma femme, i moja mama też o tym wiedziała. et ma maman le savait aussi. Choć co prawda się dowiedziała trochę przez przypadek, En vérité, elle l'a su par hasard, ale chwała Bogu za to, bo wiem, że mogła stać za mną w modlitwie, mais gloire à Dieu pour ça, parce que je sais qu'elle était dans la prière derrière moi, tak jak też i moja żona. comme ma femme. A więc jeśli dzisiaj sam nie dajesz rady, Alors aujourd'hui, si tu n'arrives pas tout seul, to idź do brata albo siostry po radę, po modlitwę, va chez un frère ou bien une sœur pour avoir un conseil, bo jesteśmy prière. też sobą pomocą, parce que nous sommes aussi une aide entre nous. albo przynajmniej powinniśmy. En tout cas, on devrait. Bo kiedy brat albo siostra przyjdzie do ciebie, Parce que si un frère ou une sœur vient chez toi aby się zwierzyć z pewnego problemu, z pewnej sytuacji, pour pouvoir confesser un péché ou bien une situation, to po pierwsze nie oceniaj go, alors premièrement, tu ne devrais pas le juger. daj mu dobre rady, Donne-lui de bons conseils, tak jak Biblia nas tego uczy, comme la Bible nous l'enseigne, czyli zdrowe. des conseils sains, Niech to, co będziesz mówił, pour que ce que tu dises nie płynie z ciebie albo z twoich myśli, ne vienne pas de toi ou bien de tes pensées, ale niech to płynie z Ducha Świętego. mais que ça vienne de l'Esprit Saint. A po drugie, bądź osobą zaufania. Et deuxièmement, sois une personne de confiance. Nie mów tej osobie, że nic nikomu nie powiesz, Ne dis pas à cette personne que tu ne diras rien, jeśli wieczorem albo na drugi dzień alors que le soir ou bien le lendemain, zadzwonisz do brata, do siostry, do żony, do męża tu vas appeler un frère, une sœur, ton ami, i wszystko mu opowiesz. et tu lui diras tout. Bo wtedy to, co powiedziałeś, Parce que ce que tu as dit nie będzie miało żadnego znaczenia. n'aura plus aucune valeur. I na dodatek stracisz zaufanie tej osoby. Et en plus, tu vas perdre la confiance de cette personne. I jeszcze pewna rzecz. Et encore une petite chose, Lubimy czasami dodawać pewnym osobom rady. on aime souvent donner des conseils à des personnes W pewnych sytuacjach, dans certaines situations, które tak naprawdę ta osoba nawet nie przyszła się zapytać o tą radę, mais en vérité, cette personne n'est pas venue chercher ce conseil. ale to my właśnie idziemy, bo chcemy dobrze zrobić. Mais c'est nous qui allons parce qu'on voudrait bien faire. I czasami ta osoba może przyjść do ciebie, Et parfois, cette personne peut venir chez toi, dać ci dobrą radę, te donner un bon conseil, ale czasami ta osoba sama nie ma ułożonego życia w tej samej kwestii. mais parfois, cette personne a le même problème dans la même situation que toi. A więc zanim coś doradzisz dla brata albo siostry, Alors, avant même que tu conseilles quelque chose à ton frère ou à ta sœur, to zobacz, czy twoje życie jest uporządkowane w tej kwestii. alors regarde si ta vie est droite dans cette situation. Bo jeśli teraz do mnie przyjdzie brat albo siostra Parce que maintenant, si aujourd'hui un frère ou une sœur vient chez moi, i powie, przebacz Wiktorii na przykład, par exemple, il va me dire pardonne à Victoria, a sama ta osoba nie przebaczyła czegoś drugiej osobie, et cette même personne n'a pas pardonné à une autre personne, to dla mnie personalnie to są puste słowa. pour moi, personnellement, ce sont des paroles vides. I zbliżając się powoli do końca, Et nous approchons petit à petit à la fin. chciałem przeczytać werset z Ewangelii Mateusza, J'aimerais lire le verset dans le chapitre de Matthieu, 18 rozdział, 20 werset. chapitre 18, verset 20. Dużo z nas zna ten werset. Il y a beaucoup d'entre nous qui connaissent ce verset. Bo gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w moje imię, tam jestem pośród nich. En effet, là où deux ou trois sont rassemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. A więc tak jak mówiłem, Et donc, comme j'ai pu le dire, wierzymy w to, co czytamy i wiemy, że Pismo Święte to nie są puste słowa, on croit en ce qu'on lit et on sait que la parole, l'écriture sainte ne sont pas des paroles vides. a więc wiemy też, że teraz Bóg jest pośród nas. Et on sait aussi, du coup, que Dieu est parmi nous aujourd'hui. On tutaj jest na tym miejscu, stoi koło ciebie, stoi koło mnie Il est là aujourd'hui sur cette place, il est à côté de nous. i zadam pytanie. Et je vais vous poser une question. Gdybyś teraz widział albo widziała,
Si aujourd'hui tu pourrais voir Boga fizycznie koło siebie, Dieu physiquement à côté de toi, czy w Twoim życiu codziennym est-ce que dans ta vie de tous les jours, reagowałbyś, albo czy Twoje uczynki i słowa byłyby takie same? réagirais-tu de la même façon ou bien est-ce que tes actes seront les mêmes? Bo to nie znaczy, że Ty Go nie widzisz, Parce que ça ne veut pas dire que tu ne le vois pas, że On Ciebie nie widzi. qu'il ne te voit pas. Przed Nim się nie ukryjesz. Devant lui, tu ne te cacheras pas. A więc zanim coś powiesz albo zrobisz, Alors avant même que tu fasses quelque chose ou que tu dises quelque chose, wiedz, że Bóg jest koło Ciebie i widzi wszystko. sache que Dieu est à côté de toi et il voit tout. Jeśli dzisiaj mówisz, że kochasz Boga, Et si aujourd'hui tu dis que tu aimes Dieu, że Mu służysz, że chcesz iść za Nim, que tu le suis, que tu le sers, to pokaż to swoim życiem. alors montre-le avec ta vie. Niech to nie będą tylko puste słowa, Que ce ne soit pas juste des paroles vides aby zaspokoić Twoje ego, Twoje ja, pour juste calmer ton ego albo żeby się lepiej poczuć, ou bien pour te sentir mieux, tylko włóż to w praktyce w Twoje życie. mais mets-le en pratique dans ta vie. I zapraszam Was, aby spojrzeć w Wasze serca Et je vous invite à regarder dans votre cœur i zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, pour voir si tout est en ordre. a może Wasze uczynki nie idą w parze z Waszymi słowami, Peut-être que vos actes ne vont pas en pair avec vos paroles, albo Wasze słowa nie idą w parze z Waszym wyznaniem. ou bien que vos paroles ne vont pas en pair avec ce que vous confessez. Nie traćmy więc czasu Ne perdons pas de temps, i niech słowa, które wypowiadamy, et pour que les paroles que nous proclamons były spójne z naszym życiem. soient en accord avec notre vie. Bądźmy godnymi chrześcijanami, Soyons des chrétiens dignes, i aby Bóg był z nas dumny. et pour que Dieu puisse être fier de nous. I zakończę wersetem z Kolosan, Et je vais terminer par un verset dans Colossiens, 4 rozdział, 6 werset. chapitre 4, verset 6. Niech wasze wypowiedzi będą zawsze uprzejme, przyzwoite, dorzeczne. Tak też należy odpowiadać każdemu. Que votre parole soit toujours pleine de grâce et assaisonnée de sel, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. I za chwilę będziemy mieli chrzest Et dans un instant, nous aurons des baptêmes. i jestem przekonany, że osoby właśnie, które będą się chrzciły, Et je suis persuadée que les personnes qui vont se baptiser, to że to, co wyznali Bogu, ceux qu'ils ont proclamé à Dieu, nie są to puste słowa. ce ne sont pas des paroles vides. Że ich uczynki idą w parze z tym, Que leurs actes vont en pair co Bóg powiedział i co Bóg naucza. avec ce que Dieu a dit et avec ce que Dieu enseigne. I dzisiaj mamy tego dowód poprzez chrzest wodny. Et aujourd'hui, on en a la preuve par le baptême d'eau. Dzisiaj oni mówią, że chcą iść za Bogiem, że chcą Mu służyć, Aujourd'hui, ils disent qu'ils veulent aller derrière Dieu, qu'ils veulent le servir. a zatem idzie uczynek. Et c'est de là que vient l'acte. I chwała Bogu za nich. Et gloire à Dieu pour eux. Amen. Dziękuję. Amen.